Witajcie moi roztomili. Dzisiaj nie będę tam gadał żadnych osprawek. I no, ostatnio się jest fest wkurzony, bo kaj wejrzeć do telewizji Polski i nie ino Polski, kaj poczytać w gazetach i to nie ino w Polsce, wszędzie widać zamiast informacji dezinformacja. Podam przykład na Polski. Ja zaglądam i do TVN, i na Polsat, i na Trwam, i na Polską Telewizję Publiczną i powiem tak, wezmę tak do uproszczenia. Polską Telewizję Publiczną na temat najbardziej teraz manglowanej informacji, czyli pandemii COVID-a, a ja padłem, że bardziej pandemii strachu. Podobno inaczej dane, bo podobno nowych zarażonych jest 20 000, umarło na COVID 55 ludzi, a na inne choroby towarzyszące i co mieli COVID-a, to jeszcze dodatkowo jakieś 520. A TVN już nie godo, że byli to ludzie, którzy umarli na zawał serca czy na coś innego, ale byli zarażeni COVID-em i no gadają, że to wszyscy umarli na COVID. A obydwie telewizje gadają, że nowych chorych mamy 20 000. No do mnie chory to nie jest ten, co normalnie je, nic go nie boli, może robić, a ino się go nie wypuszcza nika, bo by mógł innych pozarażać. To nie jest chory, to jest osoba zarażona. A wirusami my są zarażeni wszyscy. Nie COVID-om, ale innymi. I nie wiem, czy ta choroba richtig ma takie skutki, jakie nam powiadają, bo może i gorsze, i lepsze, ale czemu podawają informacje nieprawdziwe. I to nie ino z powodu COVID-a. Obejrzyjcie się tak na inne sprawy. Jak jest coś ważnego, to się ino powie, że takie coś było, bo nie da się tego skryć, a potem zaraz się wymyślą coś super ważniejszego, co by ludzie jak na Egipcie zapomnieli, że tamten ukradł, że tamten zmalwersował, że tamten się nachapał. Jak są te wszystkie przekręty, które zrobili przy tej całej covidowej sytuacji? Jak są te pieniądze, co poszły do instruktora narciarskiego? No już przedtem chyba przewidywali, że ten instruktor narciarski, nasz największy przyjaciel, nie zarobi, bo my mu co prawda nie zawrzymy stoków, żeby mógł płacić podatki, ale zawrzymy wszystkie hotele. No i powiedzcie mi, kto tam nie pojedzie? No pojadą, nie no te ze Śląska, które mają blisko, czy te ze Wrocławia, które mają blisko z Dolnego Śląska, czy tamci powiedzmy się z Lublina, bo mają blisko tam w Bieszczady, będą sobie mogli pojeździć na nartach. Przyjadą ci z Warszawy. Bo nagle się okaże, że w tych wszystkich Szczyrkach, Wisłach, Zakopanych i tak dalej same krewne od warszawiaków mieszkają. No i jak to mogą mnie zabronić przyjechania na narty tam do nich? Przecież to przyjadą do krewnych, do znajomych, znaczy do krewnych, do krewnych, bo znajomych, nie, znajomych, nie? No, że każdy cimer będzie na 5 osób, a tak by było na jedna osoba, jakby to rozciągli na 3 miesiące. Ja nie mogę spokopić, po jakiemu te nasze władze wszystko ściskają na 2 tygodnie. Lepiej by zrobili te ferie, które by trwały od 1 stycznia, czy od Sylwestra, aż do końca marca, dopóki śnieg leży. Żeby przyjeżdżali wszyscy, mogli się odpocząć. Bo przecież siedząc w domu, to tracimy odporność. Jak nikaj się nie ruszymy, to tracimy odporność. Nie ino na COVID-a, ale na wszystkie inne choroby. A co myślicie, grypa nie zabija?
A co myślicie, że strach nie zabiło? Wiele ludzi umarło ze strachu, bo się boli iść do doktora, bo tym ich pośle na kwarantannę. Tego sobie porachujcie. Wiecie co, w to ja tego nie przewrócę, ale można, jak będzie więcej chętnych do takiego projektu i więcej będzie się sam chciało pokazać, to można się okazać, że nagle mamy możliwość przebić się z prawdą poprzez ten mur cygaństwa, przez ten mur, ja nie wiem, nienawiści do człowieka. Za mną wisi mapa Wielkiego Śląska. A po jakim ona tam wisi? No bo na temat Wielkiego Śląska to dur cyganią. Durło sprawiają takie głupoty. Wczoraj, że oglądał telewizor, tragedia Górnośląska. Ale dotyczyło to i do Górnego Śląska. Na Dolnym Śląsku nie było żadnej tragedii po 45? Nie było? I wszystkiemu byli ino winni Ruski? A Poloki nie? Poloki nie robili obozów? Poloki nie mordowali Ślązaków? Musimy się to, że tak powiem, przyjrzeć temu. No, to na dzisiaj tyle. Obejrzymy, jak będzie się ten filmik podobał moim kamratom i kamratom, to będę go powtarzał i będę go puszczał i będę nakręcał następne. No to do już zaś.